Alibonge igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Mfundisi, ngiyakubingelela egameni likaJesu nomama. Mfundisi Mlotshwa, ngiyakubingelela egameni likaJesu nomama. Amen. Ngibingelela bandla lonke, ama-elders, ama-youth leaders, the-youth, egameni likaJesu. Amen. Ngiyakubingelela mama egameni likaJesu. Amen. Ngiyabonga futhi ithuba engilinikezwe ngenyanga ye-youth lami. Haleluya, haleluya. Ngiyabonga kakhulu. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, cela sivule amaBhayibhile ethu, Genesis chapter 29 verse 31 to 35. Genesis chapter 29 verse 31 to 35. Ngicela ngibale lo wesilungu verse 29 verse 30 31. Genesis chapter 29, verses 29. Verse 31. And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. And Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben. And she said, "Surely the Lord hath looked upon my affliction. Now therefore my husband will love me." And she conceived again and gave birth a son, and said, "Because the Lord had heard that I was hated, he hath therefore given me this son also." And she called his name Simeon. Verse 34. And she conceived again and had a son, and said, "Now this is the time. This time the Lord, my husband, will be joined unto me. Because I have borne a son, him the three sons." Therefore was his name called Levi. Verse 35. And she conceived again and bare a son and said, "Now I will praise the Lord." Therefore she called his name Judah and left barren. Amen. Cela ungibale. Maybe uqale ku-32, sis. ULiya wakhulelwa, wazala indodana, waqamba igama layo ngokuthi uRubeni, ngokuba wathi, "UJehova ubonile ukuhlupheka kwami, manje umyeni wami uyakungithanda." Wabuye wakhulelwa, wazala indodana, wathi, "Lokhu uJehova uzwe ukuthi ngiyazondwa, ungiphile nalena futhi." Igama layo wayiqamba uSimiyoni. Wabuye wakhulelwa, wazala indodana, wathi, "Manje ngalesi sikhathi umyeni wami uyakunamathela kimi, ngokuba ngimenzele indodana, ngokuba ngimenzele amadodana amathathu." Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uLevi. Wakhulelwa futhi, waqamba indodana, wathi, "Sengiyakumdumisa uJehova." Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uJuda, wayesekhawula ukuzala. Hallelujah. Asihlaleni phansi. Siyabonga egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngokumdumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngokuworship uNkulunkulu. Hallelujah. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Lapho esifunde khona, iBhayibheli likhuluma ngamantombazana ayi-two. Hallelujah. uLiya noRachel. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, kahle kahle mhlawumbe ngiyilethe from eback. Kwakule ndoda okuthiwa nguJakobe, haleluya, owashada namantombazana ayi-two, uLiya bani noRachel. Amen. So kwenzekala vele kahle kahle uJacob yena wayebone uRachel, angithi? Kodwa ngenxa yokuthi uRachel wayemncane kunoLiya, ngokwemkhuba, ngokomthetho wabo, ngokwesiko lwabo, kwakufanele ukuthi kuqale kushade omdala, ngithi, angiba kushade omncane. Haleluya. Kwase kuthiwa ngoba angeke kushade bani omncane omdala engakashadi. Haleluya. Kwenzeka ukuthi bona sokumele bashade bonke. Into amalobola akhona kwakuyikuthi kumele besebenzele bonke. 7 years oyi-1, 7 years oyi-1. Haleluya. Ibonke igama likaJesu. Kodwa mind you, yena wayethande uRachel. Haleluya. Mhlawumbe awubale kancane sizwe ukuthi kanti babenjani laba bantu. Just verse 17 kuphela. Boyithiwa amantombazana la. Bantu verse 17. Verse 17. Leah was tender-eyed, but Rachel was beautiful and well-favored. Haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Haleluya. Lithi uLeah wayengumuntu onamehlo amancane nje. Haleluya. Elami iBhayibheli lize likubale ukuthi lithi uLeah wayelawe umuntu onamehlo amancane, uRachel emuhle. Elami liyatsho ukuthi wayenefika. Haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Haleluya. Right, haleluya. Angizwa abantu bethi bona hayi, uthanda inhliziyo yakhe. Haleluya. Inhliziyo yomuntu ungayazi? IBhayibheli lithi inhliziyo yomuntu umkhohlisi. Haleluya. Ubani ongayazi? Awuthandanga inhliziyo. Haleluya. Khona okubonile. Haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Haleluya. Lithi la uJakobe wasebashada ke laba bantu amantombazana. Haleluya. Kodwa inhliziyo yakhe yayivele kuRachel. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wabona ongafihlelwayo. Haleluya. Ukuthi le ndoda le ayimthandi uRachel. Haleluya. Ayimthandi uLeah, ithanda lo omncane uRachel. Haleluya. And then uNkulunkulu wasesenza icebo, wasemisa, wasevimba isibeletho sikabani, imbeleko kabani? KaLeah. Haleluya. EkaRachel, I mean. Haleluya. Lo omncane wasevula isibeletho sikabani? SikaLeah. Haleluya. And then uLeah walithi iBhayibheli wakhulelwa. Haleluya. Okubuhlungu kakhulu, kubuhlungu ukubona umama ezithwele. Mhlawumbe laba sethina sesine-experience yokuba seduze nabantu abanjalo. Kubuhlungu just i-process ye-9 months kuphela. Haleluya. That process is very painful, kwathi ilanga lokugcina liba worse kakhulu. Haleluya. Umama wakhulelwa umntwana wokuqala. Haleluya. Wamnikeza igama wathi nguSimiyoni. Haleluya. Wathi indoda yami izongithanda. Haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Akazange alubone uthando. Haleluya. Wahlalahlala wayikhulisa umntwana. Haleluya. Wakhulela kwesibili. Haleluya. Wanikeza igama umntwana wathi ngubani? ULevi. Haleluya. Haleluya. Wathi manje indoda yami izonjani? Izoncika kimi. Haleluya. Izonamathela kimi. Ngibonga igama likaJesu. No, wakhulula wokuqala wathi kuRubheni, angithi? Wathi indoda yami yokungithanda. Owesibili wathi ngubani? NguSimiyoni. Haleluya. Waqhubeka futhi wathi mhlawumbe izongithanda. Haleluya. Owesithathu wamnikeza igama lokuthi nguLevi. Haleluya. Wathi mhlawumbe izokunamathela kimi. Haleluya. Kubo bonke laba abantwana abathathu asimuzwa uJakobe eresponda kumbe simuze senzela anything abantwana bakhe. Haleluya. Okusho umama waphila as umfelokazi kodwa enendoda. Haleluya. Waphila as single parents kodwa kule ndoda. Haleluya. I believe nokundlela ayisapota ngakhona yayingamsuthisi kumama. Haleluya. Ibonke igama likaJesu. Kuhle ukuncenga. Haleluya. Ungahlali ungumuntu othiwa awuncengi wena. Haleluya. Kodwa ekuncengeni kwakho ungancengi uze ulahlekelwe ngento engeke uyithole back futhi. Haleluya. Ibonke igama likaJesu. Umama wayencenga. Haleluya. Uncenga nje umzimba wakho uyawohloka. Haleluya. Ngoba umuntu uma eqhubeka ezama umzimba uyatshintsha. Haleluya. Uyaqhubeka uyaguga. Haleluya. Uyaqhubeka uyazama, uncenga uthando ukuthi nami ngiyangithandwe la ekhaya. Haleluya. Ibonke igama likaJesu. Akazange alubone uthando. Ekugcineni wakuthiwa wakhulelwa futhi indodana yesi-4. Haleluya. Lithi iBhayibhili wayenikeza igama. Lokuthi nguJuda, haleluya. Wathi manje ngiyokumdumisa uNkulunkulu, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Kuba konke lokuzamile ngendlela zakhe, haleluya. Engathi wayeyazi ivesi etholakala kuProverbs ethi igama likaJehova liwubhoshongo namandla, obalekela kulo uyalondeka. Emuntwini ungabalekela kuye, haleluya. Umuntu yona unenkinga zakhe naye, haleluya. Uyahamba ekhathale, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Kodwa wabalekela kuJehova, haleluya. Wamnika izigaba elithi kuJuda, haleluya. Wena phansi kumdumisa uNkulunkulu. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya, sifuna ukumdumisa uNkulunkulu, haleluya. Phakathi kwezinkinga sifuna ukumdumisa uNkulunkulu, haleluya. Angazi usuhambe wancenga kuphi, haleluya. Sometimes emsebenzini siyahamba sincenge, haleluya. Sibajabulisa abelungu, sijabulisa abasebenzi abaziphetheyo, haleluya. Ukuthi mhlawumbe sizoyithola i-promotion, haleluya. Kodwa kungabi ngento ekwenzakalayo, haleluya. Kungabi notshintsho, haleluya. Kodwa namhlanje ngifuna namhlanje sitete uJuda, haleluya. Sithi uNkulunkulu namhlanje usinikeza uJuda ukuthi asike simdumise uNkulunkulu, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wamdala umuntu ukuthi amdumise, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Angathi wayeyazi umama uLiya ukuthi namhlanje uNkulunkulu kangidalelanga ukuthi ngihambe ngilandele abantu. Okutsho umhlabeleli uthe yini umuntu ukuba umlandele kangaka, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Namhlanje akwekele ukulandela umuntu, akuphakamise amehlo ezintabeni. Usizo lwakho alukho emuntwini wena, haleluya. Usizo lwakho lukuJehova, haleluya. Okwenzile izulu nomhlaba. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya. Ngelinye ilanga sibona amadoda amathi amabili, haleluya. UPaul noSilas, haleluya. Okungamadoda kaNkulunkulu emkhonza uNkulunkulu, haleluya. Ngelinye ilanga lithi ayehamba eshumayela, afike endaweni ashumayela ivangeli, kodwa ekushumayeleni kwabo babezinikeza isikhathi sokuthi beke bekhonza uNkulunkulu bebodwa, haleluya. Ngoba uma isikhathi sofika isikhathi sokumdumisa, kukhona ukuthi kumele kwehlukane nabantu, haleluya. Ngoba abantu bayaphazamisa, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Ngiyabona ukuthi umuntu uthola ukuthi uyadumisa, siyadumisa, uthola umuntu ezokuqhweba khona benkonzweni, uphakathi kokukhuleka manje, haleluya. Ubone nje ukuthi hayi, haleluya, akayi-understand lo muntu lento. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uma siyadumisa kukho kudinga ukuthi wahlukane, wehlukane lento eziningi, wehlukane nendawo thizeni, wehlukane nabantu thizeni, uyamdumisa uNkulunkulu, haleluya. Ngoba ekumdumiseni kulapho othola khona even uNkulunkulu uzireveala into eziningi empilweni yakho, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. IBhayibheli besendleleni besiyamdumisa, kwaba nentombazana, haleluya. Abantu ababe ngathi mhlawumbe ngithi babethwala ngayo ngesikhathi samanje, haleluya. Babesizakala ngayo kodwa igcwele amadimoni, haleluya. Ngenxa yokuthi yayihamba ingane iyaprofetha, iyagula, haleluya, itshela abantu indaba zayo kodwa ingatholi lutho, kunabantu abayisebenzisayo, haleluya. Amadoda athe ibona intombazana ayikhuza ngegama likaJesu, haleluya. Intombazana yakhululwa. After that labantu abazange bathola lutho, and bananzelele ukuthi kunamadoda athizeni afikileyo la, haleluya. Ngoba iBhayibhili ukuthi uNkulunkulu uJoshua uthi leyo ndawo esiyokuyinyathela, haleluya, izoba ngeyethu, haleluya. Lamadoda athi enyathela indawo, indawo ya-understand, haleluya, ngoba le mveni yamkhothamela uNkulunkulu. Ngibonga igama likaJesu, haleluya. Lamadoda aboshwa, haleluya, asaze angaqhubeka uhambo lwayo, aboshwa, haleluya. Kanti kwakuyindlela uNkulunkulu, lithi iBhayibhili kulabo abamthandayo. Ngiyamthanda uPaul kuRomans chapter 8 uthi konke kusebenza kube ngokuhle kulabo ababizwe ngokwecebo lakhe, haleluya. Ivangeli lalinganandlela lokuthi liyefika ejele, haleluya. Izimanga zazinganandlela zokuthi zenzakale ejele, haleluya, ngaphandle kokuthi kwenzakale something, haleluya. Uthole uDr. Page mayelana uNcube ukuthi uNkulunkulu uyenza isiphithiphithi nje ukuthi kube something. Haleluya, wenza isiphithiphithi uNkulunkulu. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Haleluya, waboshwa amadoda ejele. Haleluya, lithe boshiwe ejele khona ngale phakathi kobusuku ngabo-12. Haleluya, lithi yaqala ukumdumisa. Haleluya, ambiza umdala wezinsuku. Haleluya, awacelanga lutho. Haleluya, kodwa amtshela ukuthi wena ungumqala ukuphelelisa ukukholwa, wena ungu-Alfa, ungu-Omega, unguNkulunkulu ongehlulwa lutho. Haleluya, haleluya, ngibonga igama likaJesu. Haleluya, ngithe kumdumiseni. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Amaketanga ayeboshiwe ezandleni akhululeka. Haleluya, ngithi amagede ayengaye-iron, insimbi eqinile, ngithi avuleka. Haleluya, ngibonga igama likaJesu ekumdumiseni kuphela. Haleluya, sikhuluma ngoJuda. Haleluya, athi umama sencinge wancinga wabona ukuthi awuncedi. Haleluya, wathi ngiyathi senzele uJuda, wathi ngiyomdumisa uNkulunkulu. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Namhlanje sifuna ukumdumisa uNkulunkulu. Haleluya, kulokho obhekane nakho awuyekela ukucela. Haleluya, akumnikeza udumo umdala wezinsuku. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Lamadoda aphume ejele. Haleluya, aphumanga wodwa. Haleluya, aphuma lesiboshwa. Haleluya, ejele kwaba empty. Haleluya, haleluya, kuhle kanganani ukuhlanganyela kwabazalwane! Kufana namafutha athwele ekhanda lika-Aroni, amafutha ayasesiboshweni. Ngibonga igama likaJesu, ngibonga igama likaJesu. Aphuma amadoda ngokudumisa. Haleluya, namhlanje ngifuna ukumdumisa uNkulunkulu. Haleluya, ungalahlekelwa yibusha bakho ngenxa yokuthi uyancenga, mntomusha. Haleluya, uzilahlekelwe yibusha bakho. Haleluya, ungalahlekelwa i-health yakho. Haleluya, ngenxa yokuncenga nje kuphela. Haleluya, kodwa umdumise uNkulunkulu. Haleluya, ukuthi ngiyamthanda umhlabelelo omunye uthi uNkulunkulu wazi indlela. Haleluya, uthi yena uyangihola. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Nakho wazi indlela, uthi indlela neqiniso nokuphila. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya, asike siwekele amadoda amabili la. Haleluya, asike sihambe eJeriko. Haleluya, lithi Jeriko, iBhayibheli malikhuluma ngendawo yaseJeriko. Haleluya, lithi ngendawo kwakungena umuntu ongenayo, kungena umuntu ophumayo. Haleluya, uyayibona lindawo le? Haleluya, yayindawo elento yonke. Haleluya, whereby abadingi lutho phandle. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Kwakukhona into yonke. Haleluya, kodwa into eyayingekho izwi likaNkulunkulu. Haleluya, umnikazi wendalo. Haleluya, babezithembile ngento yonke. Haleluya, kunendawo abazithemba ngento yonke. Haleluya, bengancengi lutho komakhelwane. Haleluya, kunamazwe anento yonke. Haleluya, bengancengi lutho komakhelwane, afana neJeriko. Haleluya, ngibonga igama likaJesu, ngibonga igama likaJesu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kwasokuyisikhathi sikaJoshua. Haleluya, lithi wayala uJoshua. Haleluya, wathi ngobe khona ukuthi u-Israyeli, haleluya, wamyala ukuthi uma besiyathatha, wayesebanikile already ezandleni, kodwa kwakukhona okumele bekwenze. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Already wayesebanikile. Haleluya, kodwa wathi yenzani something. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Ithi wabanikeza ama-instruction ukuthi abanye belikakele bejikeleze. Haleluya, round ka-seven times. Haleluya, about 7 days angithi. Ngibonga igama likaJesu. Ithi bakwenza lokho. Haleluya, ithi wabanika ama-instruction ukuthi kube nabantu abahamba bevuthela ama-trumpet. Haleluya, uyabona lona lophondo, uphondo abangalo stadium kuyafana, kodwa khona uyake kubona ngithi behamba bevuthela ama-trumpet bejikeleza ngaleya ndawo. Haleluya, phakathi kuleya ndawo kwakunomunye umama kwakuthiwa nguRahabi. Haleluya, umama wengaziphathanga kahle, isiphayi seqamgwaqo ngesakithi. Haleluya, ngibonga igama likaJesu. Umama lo wenza umsebenzi omuhle. Haleluya, lithi iBhayibheli lithi ake likake le ndawo le. Haleluya, lithi bajikeleza seven times. Haleluya. Ngelanga lokugcina, haleluya, lithi uNkulunkulu wabanikeza ama-instruction, wathi ake niyenze umsindo omkhulu, haleluya. Ngesikhathi besenza umsindo omkhulu, haleluya, ayawi iJeriko, haleluya, ayizawi izindonga, haleluya. Nawe njengamanje usenza umsindo omkhulu, haleluya, ayiziyawi izindonga, haleluya. Ngibona igama likaJesu. Awuzibheke nje lezi ndonga obhekane nazo, haleluya. Awuzibone ngamehlo engqondo, haleluya. Hayi, uNkulunkulu uyazibisa. Ngibona igama likaJesu, haleluya, haleluya. UNkulunkulu wethu akehlulwa lutho, haleluya. Wena mnikeza udumo kuphela. Ngibona igama likaJesu, haleluya. Ngibona igama likaJesu. IBhayibheli, ngesikhathi uMoses ephakamisa izandla zakhe wayenqoba, kodwa lapho ezehlisa wayenqotshwa, haleluya. Awuqhubeka uphakamisa udumo kuNkulunkulu. Ngibonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Lithi iBhayibheli wabanika after sekubuyile, wathi, "Lalelani, ngenani phakathi laphana, bulalani konke, haleluya, konke okuphilayo, mama ngibaba, haleluya, imfuyo, bulalani konke." Ngibonga igama likaJesu. Kodwa lithiya umuntu oyi-one, haleluya, uRahabi, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Lo mama wayenza umsebenzi omkhulu ezincekwini, haleluya. Wayefihle ama-spies, haleluya. Wayefihle abantu ababezohlola, haleluya, leya ndawo leyana, haleluya. Angazi wabafihla njani, kodwa bezwa ukuthi labanye abantu bangenile, bahamba bayambuza, waphika, wemba phansi, haleluya. Yamazi abantu abangani bayajola ukuthi banamanga kangakanani, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Angifuni ukuqamba igama lezizulu ukujola. Ngithi ngibonga igama likaJesu. Ayisimanga, uyazwisisa, uphinde uxolise ukuthi hayi, imemphambanisileyo, haleluya. Mnikeze umama igrosari, uthi, "Hayi, ngicela uthopha igrosari." Usekuxobhile umuntu wengozi, haleluya. Waba Abraham ngesitayela sakhe, haleluya. Wathi, "No, abangenanga laba bantu laba," haleluya. Abamkhulula kanjalo ngoba bawuveza bulawa. Libonga igama likaJesu. Ngenxa yalokho wasinda. uNkulunkulu wathi uRahabi nakho konke okungaphansi kwakhe lingabathinti, haleluya. Ngibonga igama likaJesu ngoba wakholwa, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Ukukholwa esikwethu kodwa, haleluya. Bayakholwa abantu ngaphandle, haleluya, kodwa abakuphelelisi ngoba beze endlini kaNkulunkulu, haleluya. Ngibonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Namhlanje siyamdumisa uNkulunkulu, haleluya. Siyambabaza ubukhulu bakhe, haleluya. Asizukucela lutho, haleluya, kodwa siyokumdumisa uNkulunkulu. IBhayibheli lapho simdumisa yena uthola intokozo, haleluya. Lithi iBhayibheli, "The joy of the Lord is our strength," haleluya. Ukuthokoza kukaNkulunkulu kungamandla ethu, haleluya. Amandla ethu ngeke siwabone enyameni, haleluya, haleluya, ngoba lithi iBhayibheli, "Is not by power," haleluya, "or by might, but it is by the Spirit of the living God," haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Asibambene nenyama negazi thina, haleluya, kodwa silalela umoya, haleluya. Sidonsela amandla ababusi, haleluya, egameni likaJesu. Ngibonga igama likaJesu, haleluya. Ngicela umbalele le verse samabusi, haleluya. Judges chapter, uzabala umabusi, haleluya. Chapter 20 verse 18. Judges chapter 20 verse 18. Abantwana bakwa-Israyeli bavuka bakhuphukela eBhetheli, babuza uNkulunkulu bathi, "Ubani?" Abantwana ba-Israyeli bavuka bakhuphukela eBhetheli, haleluya. Bathi, "Ngubani oyakusikhuphukelela kuqala ukulwa nabantwana bakwaBhenjamini na?" Ngubani osikhuphukela kuqala ukuthi siyakulwa labantwana bakaBhenjamini na? Haleluya. uJehova wathi, "NguJuda." NguJuda, haleluya. Kubani okusihambela phambili, haleluya? Siyakulwa nabantwana bakaBenjamini, haleluya. Kunabantwana bakaBenjamini phambi kwakho, haleluya. Kodwa uNkulunkulu lithi waphendula wathi kubani? NguJuda, haleluya. Namhlanje the same Juda yena lwana nguye namhlanje ohanjiswa phambili okuthe kulwa, haleluya. Ngifuna namhlanje sihambise idumiso phambili, ngibonge igama likaJesu. Uthole umhlabeleli ngiyokwenza idumiso, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngiyamthanda uJehoshafati, haleluya. Uthi usefikelwa yikwesaba ebhekane nempi mfundisi. uNkulunkulu ukuthi wena just position yourself, haleluya. Ukusipositiona lokhana kwakukumdumisa uNkulunkulu. Ngoba wena ngikwenza ukuthi ungidumise, haleluya. Ungasuki endaweni yakho, just position yourself. Ungidumise le nto obhekane nayo injani akuyona yakho, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Asingasibambeli thina, haleluya. uNkulunkulu nguye umnikazi wezimpi. Ngibonge igama likaJesu. Haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Ngiyathanda amazwi kaJobu, haleluya. Lawana ngamazwi endumiso mfundisi. Indlela aresponda ngakhona esithi umndeni wami uyaphila, haleluya. Uthi I know my redeemer, haleluya. Ngiyamuzwa ukuthi umuntu akacomplain akenzini, kodwa uthi ngiyamazi umeli wami, haleluya. Noma isimo sinje, haleluya, umeli wami uyaphila. Libonke igama likaJesu. Namhlanje funa sike simnikeze udumo uNkulunkulu, haleluya. Hayi asiphakameni bazalwane, haleluya. Hayi asiphakameni bazalwane, libonke igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Into esibhekane nayo, haleluya, akuyona yethu, haleluya. Ukhona okwazi ukulwa, haleluya. Wena uzibeke endaweni kaNkulunkulu lapha akubeke khona. Libonke igama likaJesu. IBhayibheli likhuluma ngo-Abrahama, libonke igama likaJesu. Abrahama, awume kancane, awume kancane, haleluya. Lithi iBhayibheli u-Abrahama yindoda eyayikholwa uNkulunkulu, haleluya. Even sikholwa kanjani ezinye izinto uNkulunkulu uzasinikeza, kodwa zizothatha, kuzoba isikhathi sika, kuzoba late kithina, kodwa esikhathini sikaNkulunkulu siyofika ngesikhathi. Libonke igama likaJesu. Indoda yakhula yaze yaba likhehla, lo nkosikazi wakhe wakhula, kwangafani, kwangabonakali, kwangabi nesayini yokuthi kona kusezaba khona ingane kibo laphana, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Kodwa ngelinye uNkulunkulu wambusisa ngo-Isaac, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Isemngane yona yambusise ngayo, uthi uNkulunkulu hamba uyeyinikela ngayo, uyenze umhlatshelo, haleluya. Kubuhlungu kangakanani, kodwa ngiyamthanda u-Abrahama mfundisi, haleluya. Uyayithatha ingane, haleluya, ngokukholwa uthatha nezisebenzi zakhe eziwu-2, haleluya, ngedonki, haleluya. Lithi iBhayibheli bahamba bantu besendaweni thizeni ngelanga lesithathu. Lithi u-Abrahama wayibona indawo eyayikhonjiswe nguNkulunkulu ayanikela kukhona indodana yakhe. Angithi lithi wathi eyibona wathi lalelani madoda, ngedonki lesalani la, haleluya. Ngoba uma usiyadumisa kumele kube lezinye izinto, kumele abanye abantu okumele besale, haleluya. Kule ndawo kumele usuke kizo, haleluya. Lithi wathi ngisoyadumisa, haleluya, ngisayaworship uNkulunkulu. Atsho ukuthi ngisakwenza umhlatshelo, kodwa wathi ngisaya njani? Ngisayadumisa, haleluya. Even nasekunikeni siyadumisa, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Ngiyamthanda uKorneliya, wayedumisa ngokunikela, haleluya. Ithi indoda eyimlalela uNkulunkulu inikela abampofu, haleluya. Ngelinye la uNkulunkulu wamkhumbula, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Ngiyakhuphukela entabeni, haleluya. U-Abrahama esiyakwenzani? Esiyadumisa, haleluya. Ekudumiseni kwakhe sibona uNkulunkulu emphendula khona ngale. So kumele bulale ingane le, haleluya. uNkulunkulu wambamba ngesandla, haleluya. Wabona ukukholwa kwakhe nokulalela kwakhe, haleluya, nokumethemba uNkulunkulu, haleluya. Ukuthi mina nalokho okugcina unginikeze khona uNkulunkulu ngiyakubisela kuwe, haleluya. Ngibonge igama likaJesu. Namhlanje singabantwana, zizukulwane zika-Abrahama. Ngenxa yokukholwa kwakhe. Haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Kodwa ipoint yami isekutheni if siyadumisa akwehlukane nezinye izinto. Haleluya. Akuthola indawo yakho. Haleluya. Akwehlukane nabanye abantu. Haleluya. Uyemnikeza udumo uNkulunkulu. Haleluya. Emini enhle namhlanje ufuna sibheke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Haleluya. Sibheke esiphambanweni simtshele ukuthi ungubani yena. Haleluya. Mfundisi woza. Haleluya.